Odi, odi. Stichting Krioro Sranan e gi wan grontapu moi Aisa prisiri bakadina. Tapu sonde 26 augustus ini Partycentrum Royal, Koopmanstraat 130, 8223 AG, Lelystad. Wi e bigin 4 yuru bakadina te 11 yuru a neti, waka kon na ini na 3 yuru bakadina. Ini a prisiri bakadina disi wi abi Abeniba miti Ropa nanga teatergrupu Krioro Kulturu, Bribi, Kankantri, Pasensi Famiri, Kombinasi 16 nanga Mi Dada Krioro, Boskopu Uma, Helen Meynals, Ousman, Sono Tana Oso. Kon meki en nanga Stichting Krioro Sranan. Yu karta de ini na voorverkoop gi 15 euro, early bird 10 euro. Bai yu karta na fesi, bika na doro yu e pai moro diri. Bai den na Radio Standvastig, Helen Meynals na Porfoto, nanga ini Damsko na Ricardo's Eethuis, Jursa Kulturu Wenkri. Prisiri Uma, 06 14158703, en Lelystad na Pati Surishop. Wi e miti sonde 26 augustus ini Partycentrum Royal.